Kulak, burun ve boğaz hastalıkları uzmanı Doktor Ahmet Uluat, toplumda yaygın olarak görülen burun eğriliklerinin kısaca kıkırdak ve kemik yapılardan oluşan septum duvardaki eğrilikler olarak tanımlandığını ifade ederek konuyla ilgili şunları söyledi. Öncelikle merhabalar. Burun eğrilikleri genellikle çocukluk döneminde ortaya çıkmakta. Bunlar işte çocukken aldığımız küçük darbeler sonucunda sonrasında gelişimsel dönemde yavaş yavaş ortaya çıkmakta. Tabii bunun yanında genetik faktörler de eğrilikten oluşmasında söz konusu. Bazen daha az sıklıkta gördüğümüz akut travmalara bağlı burunda eğrilikler, kırıklar da ortaya çıkmakta. Genellikle nedenleri bunlardır. En sık gelişimsel kaynaklı nedenleri ve genetik kaynaklı nedenleri daha sık görüyoruz. Çocukluk döneminde alınmış küçük travmalara bağlı, sonrasında büyüme esnasında, gelişme esnasında yavaş yavaş büyümenin bozulmasından kaynaklanan kıkırdak ve kemikteki eğrilikler en sık karşımıza çıkan tipi. Bu hastaların birçok şikayeti olabiliyor ama bizim en sık karşılaştığımız işte burundan nefes alma problemleri veya uyku bozuklukları, horlamalar, uykuda nefes durmaları, kronik faranjit dediğimiz tekrarlayan boğaz ağrıları, kronik sinüzit dediğimiz sık sık tekrarlayan sinüzit atakları veya bazen tekrarlayan burun kanamaları sık nedenler arasında karşımıza çıkmakta. Tanısı KBB muayenesiyle genellikle konulmakta. Ancak zaman zaman diğer branş hekimleri tarafından çekilen filmlerde görülmesi üzerine de tanı konulmakta. Ama tabii bu hastalarda yine bize yönlendiriliyorlar tekrar muayene olmak için. Ana tanı konusu şekli KBB muayenesidir.